Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg Hmoob tus uas nyiam nyiam yug qaib dib na. Hnub no kuv yuav thaij kuv niag me nyuam lau qaib no rau neb saib. Tus no yog tsuas qaib qua dej peb tus no na. Hais raws sab nws txiv ces nws yog dej peb na tus no. Tab sis mas hais raws li sab niam ces tus no yog nyuam qhuav yog dej ob xwb. Tam sim no tus no twb yog 7 hli os, 7 hli rau lub 12 hlis no. Tab sis mas tus qaib tseem tsis tau qua. Qaum taw twb tuaj tau ib qho twb yuav pib ntse os, tab sis tseem tsis tau qua tus no. Tej zaum yuav mus qua puag thaum lub ib ob hlis tej ntawd. Nws tus khub mas qaum taw twb ntse mam qua tus no na. Nws tus khub muab ntsis sib khwm no thiab, tab sis tus ntawd qaum taw tuaj puag thaum me me ces tam sim no qaum taw twb yuav ntse, kub kub qua thiab tus ntawd na. Yog qus tshaj tus no. Tus no seeb tus no na. Nws tus khub mas qus li qus, koj mus nyob ze no ces yog npaj yuav rhiav xwb nws tus khub na. Tab sis nws tus khub muaj ntsis doog, liab doog sab no, ces suav zoo nkauj npaum no. Thaij li no nej saib os, ib pliag mam mus thaij nws tus khub rau nej saib.